Wagi d Transworld Radio Monte Carlo i ken-isiwlen s taqbaylit ɣef onde moyenne 205 mètres. Mselxir fell-awen, fell-akent. Lweqt-agi n lexrif d lweqt mi tmurt merra la akked wid i tt-izedɣen ɛyan deg uzɣal. Ddunit terɣa, teččur d uɣebbar. Lmluk d igran werraɣet. Lqaɛa teqqur, tfelleq. Ula d iferrawen n ṭṭjur sellawit, amzun ɛyan deg ddunit-nsen. Medden icedhan lḥamu n yiṭij deg tafsut, ttqelliben tili, iwakken ara ddurin si tafukt taqerḥant. Deg lweqt-agi, medden ttqelliben leǧnan izegzawen, ittaken tili d tasemmuḍi, anida ara afen lehna d usteɛfu, leǧnan ittarran lfakya ara yekksen fad d laẓ-nsen. Leǧnan am agi, ɛni mačči d lmital n tudert n lmumen izedɣen deg ddunit-agi, ilan am lxali yerɣan? S lḥisab-iw, ul mkul lmumen n tidet ilaq ad yili am leǧnan izegzawen, amkan issefraḥen wul Ṛebbi. Ddunit-nneɣ tebda deg leǧnan n Ɛiden. D Ṛebbi ixelqen leǧnan-nni, ɣef wayagi ayen ilan deg-s ikemmel. Ittwakteb akken Ṛebbi iman-is ittɛedday di leǧnan-nni ɣer waḍu n wass, lweqt-nni mi iɛedda uzɣal ameqqran, lweqt mi steɛfayen medden si lxedma, serriḥen deg umkan lɛali. Ɛni ur tḥesbem ara, leḥbab, tikwal Ṛebbi ittqellib deg ddunit-agi ad yaf wul n bunadem ara t-issefṛḥen, ara yilin fell-as am leǧnan izegzawen? Ul ittilin mebla isennanen d ucikkaw n ddnub. Nekkini ttqellibeɣ ul am agi, ul iṣfan, ittarran mkul lxir, ul issefṛaḥen lxelq-iw. Ittwakteb deg wawal Ṛebbi, akal iswan ageffur i d-ikkaten fell-as acḥal d abrid, ittarew leḥcic inefɛen wid i t-ifelḥen, ittekki di lbaraka Ṛebbi. Win yeldin wul-is i wawal Ṛebbi, ittili am akal iswan ageffur, ittekkin di lbaraka Ṛebbi. Lmumen-nni ad yerr lfakya ilhan, isferḥen lxelq-is. Sidna Dawed isfehhem-aɣ ddeɛwa-agi swaswa. Inna-d deg Zabur 1, d aseɛdi bunadem ittafen lefraḥ-is di lqanun n Sidi Ṛebbi, ittḥebbir am iḍ am ass ɣef lqanun-is, ittili am ṭṭejra izan zdat waman ittazalen, i d-ittaken lfakya-s di lweqt-is. Ifrawen-is ur ttiselyun ara, kra ara ixdem deg-s rrbeḥ. Lmumen ittḥebbiren deg yiḍ deg wass di lektub iqedsen, Ṛebbi iqqar-as ad tiliḍ am lejnan iswan swaswa, am lɛinṣer wumi ur ttɣaren ara maḍi waman. Ṛebbi izmer ad yerr ul n bunadem ilan am akal ixlan d lejnan izegzawen s tazmert-is. Ulamma Ṛebbi ixleq lejnan n Ɛiden d amkan ikemlen, Cciṭan iɣleb Ḥewwa s tiḥila-ines. Nettat tjerreb argaz-is, tɣelb-it, ɛawsan Ṛebbi i sin. Ɣef wayagi, tameddit-nni, mi slan i ṣṣut n Sidi Ṛebbi yettɛeddayen di lejnan ɣer waḍu n wass, ffren iman-nsen gar ṭṭjur n lejnan. Sidi Ṛebbi isawal-as-d i Adem, yenna-yas: "Anida telliḍ?" Ṛebbi iqleb lemɛacra yid-s, lameɛna ulac-it. Adem iǧaweb, yenna-yas: "Sliɣ i ṣṣut-ik di lejnan, uggadeɣ, alaxaṭer ɛerriɣ, dɣa ffreɣ iman-iw." Sidi Ṛebbi yenna-yas: "Wi k-innan teɛriḍ? Ɛni teččiḍ deg ṭṭejra-nni ɣef i k-nniɣ ur tetteḍ ara seg-s?" Adem iǧaweb, yenna-yas: "D tameṭṭut-nni i yi-d-tefkiḍ, d nettat i yi-d-ifkan deg ṭṭejra-nni, dɣa ččiɣ seg-s." Amzun iqqar-as i Ṛebbi: "Mačči d nekk, mačči d nekk i iɣelṭen." Lameɛna Ṛebbi ittwali kulci. Kulci iban zdat wallen n wid ukud nesɛa ccɣel. Ṛebbi yenna-yas i Adem: "Alaxaṭer teččiḍ deg ṭṭejra ɣef i k-umreɣ ur tettetteḍ ara seg-s, lqaɛa tettunɛel ɣef ddemma-k. Ad ak-id-taru isennanen d ucikaw, s tidi n wudem-ik ara tettetteḍ aɣrum alamma tuɣaleḍ ɣer akal." D ddnub i sekcmen isennanen d ucikaw ɣer leǧnan-nni ikemlen. D ddnub i ferqen Ḥawa d Adem ɣef lxelq-nsen. Ffren iman-nsen fell-as. Ittwakteb d lbaṭel-nwen i ken-iferqen d Ṛebbi-nwen, d ddnubat-nwen i awen-iffren udem-is, iwakken ur ken-isell ara. Zik, Ṛebbi iuqem lemɛacra ikemlen gar-as d bunadem dinna di leǧnan n Ɛiden, lameɛna tura, ɣef ddemma n lɛaṣu n Adem, baba-tneɣ, ulamma nebɣa ad neddu di lemɛacra d Ṛebbi, ur nezmir ara ɣef ddemma n ddnub-nni ay newwet sɣur-s, ddnub-nni yellan deg mkul yiwen deg-neɣ, imi nella d arraw n Adem. Armi kksen si ṭṭbiɛa-nneɣ isennanen d ucikaw ara nesɛu lemɛacra d Ṛebbi di leǧnan iṣfan n wulawen-nneɣ, imiren kan ara nerr lfakya lɛali deg tikli-nneɣ. Win iteddun d Ṛebbi, iǧahed deg umenɣi, aɛdaw-is yuɛren d cciṭan. Mi ara t-ijerreb, Ṛebbi ad t-iɣleb, ad yili dima di laman. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul iṣfan, i win yumnen yis, ittaɣen awal-is. Leǧnan mebla lɛinṣer, ittuɣal d lxali, mebla aman irkul ad mmten, nneɛma ur tettili wara. Yenna-d yiwen zik: "Lɛawanṣer-iw akk a Ṛebbi, atnad deg-k." Ṭṭejra izan zdat waman ittazalen, iẓuran-is ttṣubbun seddaw lqaɛa ad qelben lɛawanṣer. Dɣa ṭṭejra-nni teǧhed deg lweqt ubeḥri. Imi ǧehden iẓuran-is, tettarra lfakya lɛali nnig lqaɛa, lfakya issefraḥen wid akk i tt-iɛerḍen. Lmumen ittafen lɛawanṣer-is akk deg Ṛebbi, iǧhed deg lweqt uqehḥer. Medden akk ttwalin lfakya lɛali i yettarra deg tikli-ines, ḥemden Ṛebbi. Yerna Ṛebbi ittaf deg wul n lmumen-nni ayen ara t-issefraḥen, am leǧnan iswan swaswa. Iyyaw ihi, ad nxemmem cwiya ɣef lɛawanṣer iswayen tibḥirin, neɣ ma tebɣam ad tfehmem lmital-is, lɛawanṣer iswayen ulawen n medden deg lxali-agi n ddunit. Anwi d lɛawanṣer ay tettqellibem kunwi a leḥbab, ad tafem lefraḥ d lehna i wulawen-nwen? Lɛawanṣer n ddunit xuṣṣen. Wid yettawgmen deg-sen dima ad afen xuṣṣen nezzeh. Ad afen txuṣṣ diɣen lfakya ay ttarran deg tikli-nsen, imi tteklen ɣef lɛawanṣer n lekdeb. Ḥekkun deg Inǧil ɣef Sidna Ɛisa akken yiwet tikkelt imuger kra n tmeṭṭut yugmen deg lɛawanṣer-agi n ddunit. Yufa-tt zdat lbir ɣef ttnaṣfa n wass. Truḥ ad tawgem lweqt-nni, alaxaṭer ḥeqren-tt medden. Imi tella d yelli-s leḥram, tufa acḥal xuṣṣen lɛawanṣer n zzhu. Sidna Ɛisa issen nnfad yellan deg wul-is, ibɣa ad s-issefhem acḥal ara terbeḥ lukan ad tawgem deg lɛawanṣer ilqayen n Ṛebbi. Dɣa yessuter-as kra n waman ad isew. Mi s-nefka, yenna-yas: "Win itessen deg waman-agi ad ifad diɣen, lameɛna win ara isewen deg waman-nni ara s-fkeɣ, ad uɣalen deg-s d yiwen n lɛinṣer n waman ittgeggigen arma d tudert n dayem." Kečč yettḥessisen iḍ-agi, ɛni teffudeḍ? Tqelbeḍ leɛwanṣer merra n ddunit, tufiḍ xuṣṣen? Ɛni lejnan deg wul-ik yuɣal d lxali yeččuren d isennanen d ucikaw ɣef ddemma n yir ubrid-nni tetbeɛeḍ? Neɣ imken tella tameṭṭut yesxeṣren tudert-is merra deg ubrid n leḥram, am tameṭṭut-agi ɣef ay ḥekkun deg Inǧil, Iqqar-awen Sidna Ɛisa iḍ-agi, win ara yamnen yis-i, ur ittfad ara maḍi. Win ara d-yasen ɣur-i, ur t-ttarraɣ ara maḍi ɣer berra. Leɛfu n ddnub am aman, sɣur Sidi Ṛebbi i d-yusa, ittak-it baṭel i medden, f udem n Sidna Ɛisa. Lɛinṣer n waman, deg akka tili tura, aman-nni ttgeggigen ɣer laxert s Sidna Ɛisa. Ittwakteb deg Inǧil, illa yiwen n lejnan deg umkan anida ittuṣelleb Sidna Ɛisa. Di lejnan-nni illa yiwen uẓekka ajdid. Meḍlen Sidna Ɛisa dinna. Lameɛna, inselmen qqaren Sidna Ɛisa ur immut ara. Inǧil isfehm-aɣ akken deg lejnan, ḥaca ma tettmettat aɛeqqa n zzeriɛa ara tili tamegra. Lukan ur immut ara Sidna Ɛisa ɣef yiǧal n ddnubat n wat ddunit, amek ara nmegger tudert n dayem di laxert? Cciṭan izreɛ deg ulawen n medden zzeriɛa isennanen d ucikaw n ddnub. Sidna Ɛisa yusa-d ad ikkes s lfedya n yidammen-is ayen i aɣ-iferqen d Ṛebbi, ad aɣ-yerr ɣer lemɛacra yid-s. Tudert-nni tajdiṭ i aɣ-d-ittak mi ara t-nqabel am umsellek-nneɣ, d tazmert swayes nezmer ad neddu di lḥeqq kul ass. Lmumen n Sidna Ɛisa ma yebɣa ad idum deg tikli-agi lḥeqq, issefk-as kul ass ad iqelleb lɛawanṣer n wawal Ṛebbi. Akken i kan ara yili am lejnan iswan swaswa, isferḥen ul Ṛebbi. Lejnan ittuɣalen d lbaraka i wid i s-d-izzin di lxali n ddunit-agi. Takumpanit n Lexbar n Lxir tettheggi fell-awen yiwet n ddara, ldisk akken qqaren Iṛumiyen. Lameɛna mazal ur teḍher ara. Ma tebɣam ad tqeblem ddara-agi, ketbet-aɣ, dɣa mi ara teḍher imken deg ccetwa-agi, wid i tt-issutren ad tt-tqeblem. Attaya ladres-nneɣ. Nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Nezmer ad awen-nceggeɛ diɣen tektabin n wawal Ṛebbi s taqbaylit, s taɛrabt, neɣ s tefransist. Attaya diɣen ladres-nneɣ. Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥassiset kul ddurt ɣef lweqt-agi i Lexbar n Lxir i ken-d-ittawḍen si Transworld Radio Monte Carlo ɣef onde moyenne 205 mètres. Ar ddurt i d-iteddun, ma yebɣa Ṛebbi. Slama.